Madam, misie, bonswar. Mersi ou fidelite. Laktialite zordi an bref, se enn realite. Depi yer, lalign Rose-Hill Ebene redwir operasionel ek zordi piblik inn kapav vwayaz lor sa nouvo lalign la. Enn traze an mwins ki 10 minit, enn ekip MBC ti sir plas zordi gramatin ek finn konstat enn angouman pou sa mod transpor la. Pli gran sit vwayaz o mond, TripAdvisor, inn pibliye so klasman bann meyer destinasion pou pas vakans an 2023. Moris klase premie dan bann destinasion natir ek trwaziem dan kategori destinasion tandans. Move tan pou kontigne dan Moris pandan ankor inpe zour, vey for pli pe mintenir par meteo ziska zedi. Bann lapli finn fer nivo delo ogmante par 7 poursan. Inportasion, distribision, itilizasion ek lavant sigaret elektronik pou interdi dan Moris, explikasion dan nou zournal. Ek dan lemond, enn fiziyad dan Kaliforni inn fer 10 mor ek omwin enn dizenn blese dan Monterey Park. Oter sa fiziyad la finn donn li lamor. Mersi ou pe swiv nou zournal Kreol. Se enn realite depi yer, lalign Rose-Hill Ebene redwir operasionel ek zordi piblik inn kapav vwayaz lor sa nouvo lalign la. Sa traze la fer mwins ki 10 minit ek selon Metro Express, 15 000 pasaze adisionel pou servi metro lor sa lalign la. Enn ekip MBC ti sir plas zordi gramatin ek finn konstat enn angouman pou sa mod transpor la. 8 er dimatin, stasion metro de Rose-Hill ti bien mouvmante. Bann pasaze finn atann lontan sa moman la pou ki zot kapav al travay par metro. Parmi zot, ti ena bann zelev osi ki ti pe al Liniversite Moris par metro. Enn nouvo experyans pou zot, lide pou ekonomiz letan ek evit anbouteyaz toulematin. Toulezour mo pran le metro, setadir mo pran li Coromandel, mo desann isi, lerla mo pran bis pou al Ebene, me azordi mo esey pou pas par le metro pou ale a Ebene. Mwa enn zelev Liniversite Moris, alor Metro Express servi mwa boukou parski li vinn lor ler zisteman, konparativman avek enn bis. E mo trouv li bien itil parski pe inport lematin ou tanto, ou pe retourn kot ou aler. Enn avanse pou nou e osi pou enn zelev linzenieri, se enn plis osi. E osi mo trouve ki Moris pe fer boukou devlopman, se enn gran soz. C'est une bonne chose parce que, bon, mo kone pou mo bann kamarad ki res Vacoas, li bien pratik pou zot, zot sorti depi dan zot lakaz, pa bizin marse al lagar, pran bis, zot sorti devan zot laport mem, zot pran metro, zot vinn liniversite. Bann zelev pou trouv enn plis fasilite pou zot vwayaze e li pli vit osi. Enn bon zafer pou bann zelev e sirtou osi pou bann personn aze. Donk, mo trouv li enn zafer inportan e dikou, li pou inpe fasilit sirkilasion lor semin. Ena fwa kan vwayaz par bis, ena bann traffic jam sa la. Me la, kan nou pran metro, nou pa gagn sa bann problem la, ek nou rant liniversite aler. Sa anplwaye la, li ena 33 an de servis a Liniversite de Moris. Li osi, li ti bien kontan pou li al travay par metro. Enn gran, gran fasilite, ou pran isi pou al Redwir. Enn bel depanaz. Parski larout extra bloke dan bis. Mwa, mo mem sorti Quatre Bornes, mo prefer isi, lerla mo pou al Redwir. Premie servis komersial de lalign Rose-Hill Ebene Redwir finn demare depi 6 er dimatin sa lindi 23 zanvie la. Sa traze la, li enn mod de transpor modern ek rapid ek li osi ofer enn vi panoramik a bann vwayazer ki dir ki zot emerveye par sa. Se formidab, sirtou pou mwa, mwa enn trwaziem az. Bien gran lavantaz pou mwa. Mo pe al Redwir. Mo pe anvi al tir enn foto kot Gandhiji. La mem mo retar la, mo trouve mo retar, mo pou rant enn tipe pli vit. Si posib, mo servi sa mod de transpor la toulezour, mo rant travay aler. C'est une bonne expérience pour moi, parce que c'est un transport très rapide et une bonne initiative ki finn pran. Mo'nn fer enn tipe vakans an Lerop lane dernie la, mo pas la, mo trouv sa bann mezon, mo dir, ale, bann dan Lerop. Mwa, an tou ka, mo bien kontan mo metro, mwa. Wi, wi, wi. Vwala. Ok, top. An tou ka, zordi, se mo kit Rose-Hill a linstan, mo zis fer enn tour, nou pran premie ese. Dote d'enn nouvo infrastriktir, sete langouman a la stasion de Mahatma Gandhi a Redwir. De premie zour de loperasion, le gran piblik pe profit bien de bann fasilite ki finn met a zot dispozision. Metro, li dezorme enn realite a Redwi, se langouman isi, enn mod de transpor efikas ek sir pou le gran piblik morisien e sirtou bann zelev de liniversite e de Moris. Inogire yer par sef di gouvernman Pravind Kumar Jugnauth, nouvel stasion de Redwi finn batize Mahatma Gandhi Station. E sa, kom sign de remersiman ek gratitid anver Lenn pou zot soutien dan konkretizasion Metro Express dan Moris ek osi pou onor sa profond amitie ant sa de pei la. Nous avons avec nous Béatrice Baudard, responsable de communication de MEL. Zordi, faz 3, li operasionel. En effet, opérationnel sur un tronçon de 3,4 kilomètres. Et là, le public pe kapav profit du métro, ki enn parkour ki pe fer de 7 à 8 minutes seulement. Donc, mo rapel ki kan bann pasaze ariv a Rose Hill, enn fwa ki, si zot inn sorti Port-Louis ou Curepipe, zot bizin sanz platform. Metro Express Limited pe travay deza lor enn master plan pou etann metro dan bann plizier rezion di pei. Lafaz 4 di proze ek lextansion de Redwi a Saint-Pierre e Côte-d'Or. Bann travo pou koumanse an avril sa lane la ek pou termine ver lafin 2025. Ou finn trouv li, bann nouvo stasion inn ant an operasion zordi, Ebene ek Redwi, me osi enn lot stasion a la Place d'Armes dan Port-Louis. Sak nouvo stasion antrenn enn rezenerasion larezion kot li trouve, ki permet kree bann anplwa direk e indirek. Nou ekout Antonin Cointric ek Lovachni Souben, respektivman project manager ek ingenier a Metro Express Limited. Il faut savoir qu'il y a trois nouvelles stations qui sont ouvertes ce lundi 23 janvier. Donc Ebène, qui va desservir toute la cybercité, et puis Réduit, Mahatma Gandhi, qui dessert toute l'université, la zone de l'université. Et puis aussi, on a prolongé la ligne de Port-Louis jusqu'à Place d'Armes, à côté du waterfront. On voit déjà des personnes qui utilisaient la voiture, qui viennent dans le métro express pour venir au travail, par exemple. Et donc, c'est un moyen de transport durable qui va permettre d'offrir une alternative au trafic automobile. Kot lemetro li pase, li osi aport larezenerasion de landrwa. Par exanp, kouma nou trouve a Port-Louis, sa enn atir le konstriksion de la Urban Terminal, parey dan bann diferan landrwa, donk sa pe aport bann devlopman ki vinn benefit bann dimoun de larezion e bann dimoun ki pe pas atraver sa bann rezion la. Donk, ena osi boukou bann biznes ki'nn kree otour de lastasion, kot sa inn osi aport lanplwa pou bann abitan. Extansion metro dan Moris finn reperkite par nou bann konfrer de Réunion. La Première, enn informasion ki finn difize dan zournal Midi 30, prezante par Pascal Souprayen. A réduit 3,4 kilomètres de long, inauguré hier en présence de plusieurs personnalités, notamment le Ou finn kapav swiv sa evennman la lor MBC, lansman trwaziem faz Metro Express ki finn fer an grann ponp yer dan MGI, dan Réduit, enn seremoni ki finn osi marke par enn program kiltirel o an kouler. Finn osi rann omaz a Mahatma Gandhi. Nou revinn lor bann tan for sa spektak la. Modernite ek realizasion friktiez de trwa letap lavennman metro dan Moris finn selebre atraver bann reprezantasion artistik divers. Nou, se Moris dime. Me nou pena pou atann dime pou trouv lavenir nou pei. Zordi, wi, zordi, nou rev, li deza enn realite. Klou sa spektak la ti san nil dout sa interpretasion la pou demontre progre ekonomik ki finn akonpli par nou pei ek larmoni ki ena dan nou sosiete modern inklizif. Zordi, wi, zordi, kalite lavi inn ameliore. Pa par sans, me parski nou finn fer li arive. Nou ankor pli optimis gras a vizion nou Premie Minis. Nou kone kan soley leve, so lalimier, li ekler nou sime. Nou, se Moris dime. Leve ansam, mo pei, mo lepep ini. Avek enn sel vizion, nou pe avanse kouma lor ray. Enn ray ki finn amenn nou ver modernite. Anou ale, anou kontigne fasonn nou Moris dime. This encounter changed the destiny of the Mauritian nation forever. Deziem parti sa program la ti konsakre a pasaz Mahatma Gandhi dan Moris. Finn rann li omaz atraver bann bhajan ki li ti bien kontan. Anfin, spektak finn termine avek bann dans pou selebre relasion inik ki inir Moris ek Lenn ek osi rises, diversite kiltirel nou de pei. Dan lot parti laktialite, pli gran sit vwayaz omond, TripAdvisor, inn pibliye so klasman bann meyer destinasion pou pas vakans an 2023. Moris klas li a la premier plas bann destinasion natir ek okip trwaziem plas dan kategori bann destinasion tandans. Dubai pe res pou la deziem ane konsekitiv destinasion la pli prize omond. Pou determinn bann meyer destinasion an 2023, TripAdvisor finn pran an konsiderasion kalite e kantite lopinion de bann vwayazer lor destinasion, lotel, aktivite ek restoran, ant ot. Klasman la ti fer lor enn peryod 12 mwa, ant novam 2021 ek oktob 2022. Bann destinasion zot divize an sis kategori: destinasion popiler, destinasion tandans, experyans gastronomik, meyer landrwa pou fer ski, destinasion natir ek vizit kiltirel. Sa lane la finn introdwir bann nouvo kategori, parmi ena meyer destinasion natir. Klasman la li dapre preferans bann vwayazer pou bann lavantir an plin er ek dan lanatir. Moris finn dekros premie plas dan sa kategori la. Li devan Katmandou dan Nepal ek Park Nasional Serengeti ki trouv dan lenor Tanzani. TripAdvisor klas Moris kouma trwaziem meyer destinasion tandans. Sa sit internet amerikin pou vwayaz, li konsey osi vizit Lil Osef abor enn katamaran. An tet de lis, ena Kiba devan Hoi An dan Vietnam. O nivo internasional, Dubai li res destinasion leplis popiler pou deziem lane konsekitif. Lond gard so premie plas kouma meyer destinasion dan Lerop ek trwaziem plas o nivo mondial. Mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Move tan pou kontigne dan Moris pandan ankor inpe zour. Vey fort pli pe mintenir par Meteo ziska zedi. Bann lapli finn fer grinp nivo delo par 7 %. Sa lindi la, to ranplisaz set rezervwar ti omwin 37 % an mwayenn. Apre ki finn koumans gagn bann premie lapli lete merkredi dernie, bann rezervwar zot ranpli ototal a 37 % azordi lindi. Sa reprezant enn ogmantasion 7 %. Rezervwar de Mare aux Vacoas, li a 43,2 %, La Nicolière, 59,5 %, Piton du Milieu, 53,8 %, La Ferme, 23,3 %, Mare Longue, 59,4 %, Midlands, 27,1 %, Bagatelle, 33,2 %. Ver le 18, avan sa bann levennman lapli la, le stokaz total ti desann lor enn sif de apepre 30 %. Nou ena enn ogmantasion de apepre 7 %. Sa li ekivalan apepre a 6 milion met kib. Avek bann lapli ki ti gagne tou o debi de lane, kot ti ena lapliviometri ti boukou pli prononse, finn ena bann lezer ameliorasion dan sa bann nivo la, dan bann nap freatik dan les, sid, sides. Enn ogmantasion ki boukou ti pe atann, me ki bien timid malgre bann gro lapli ki finn gagne, parski later li aktielman satire. Mintnan, kan nou pe gagn lapli, se sa later la, li pe absorb enn gran kantite delo ki li pou bizin pou li et satire. Le apor ki sa pliviometri la ki pou amene dan nou bann rezervwar, zot pa pou konsekan. Me par kont, si lamem kantite lapli, si li pou vini dan bann kondision satire dan le zour a venir, so apor li pou inpe pli prononse. Selon bann meteorolog Vacoas, move letan pou kontigne pandan bann prosin zour. De se fe, vey de for pli finn prolonze ziska zedi. Moris pe res an vey de for pli ziska zedi le 26. Nou pe atann ki pou le prosin 24 er, lesiel pou niaze avek bann lapli, e sa bann lapli la pou modere par moman avek bann loraz osi ki pou prezan, e osi li pou lokalman for. Nou met sa vey de for pli la parski nou ena bann indikasion ki nou pou ena bann gro lapli sirtou. Se enn monsoon flow, enn flow de mouson. Akoz sa, nou latmosfer li bien imid e instab. E se pou sa nou pe gagn bann formasion niaz aktif lor nou rezion, e sa bann niaz aktif la kapav aport inpe gro lapli lor Moris. Konsernan depresion tropikal Cheneso, li finn rant dan kanal Mozanbik pandan lazourne, ainsi li pa pou inflians letan direkteman dan Moris ek Rodrig, dimwin pou bann prosin zour. Inportasion, distribision, itilizasion ek lavant sigaret elektronik, likid ou avek san nikotinn ek lezot akseswar pou interdi dan Moris. Sa desizion la vinn apre bann modifikasion a Public Health Restriction on Tobacco Products Amendment Regulations 2022, ki pou ant an viger le 31 me sa lane la. Explikasion. Sigaret elektronik, pou sertin dimoun, li enn alternativ pou taba. Apartir 31 me prosin, sa pou totalman interdi dan pei, apre ki Minister Lasante finn reget bann regleman. Dan le nouvo regleman, nou ena plizier aspe ki nou rekouver. E, entre autres, nou ena plis danfaz ki nou mete lor bann prodwi ki proibe, bann prodwi ki pa gagn drwa inporte ou pa gagn drwa konsome, tel ke lasigaret elektronik, ki normalman, dan lepase, ti pe otorize, enn personn ti pe gagn drwa amenn enn pou so izaz personel, me avek linplemantasion de la nouvel lwa, mem sa osi pa pou otorize, ke se swa lakonsomasion ou mem linportasion. Sur la sante piblik, biensir, tou sa bann prodwi la, zot ena bann sertin lefe nefast. Kouma ou kone, biensir, bann sigaret elektronik inn pran boukou danpler se tan-si. Ena boukou dimoun ki ena enn konfizion, petet kelkepar, ki sa prodwi la, li kapav ed zot pou zot aret fime. Biensir ke non. Litilizasion chicha ek bann lezot prodwi similer, zot pou kontrole par bann nouvo regleman. An se ki konsern osi le prodwi kom le taba a mase, oubien ou ena papie a roule, ou mem le water pipe, chicha ou hookah, li pa pou available pou le piblik, ni a linportasion osi. Minister Lasante finn met laksan lor bann stratezi pou dekouraz lizaz taba dan Moris, pou kontrol konsomasion de sa bann prodwi la ek politik de prevansion. Laktialite dan lemond, enn fiziyad dan Kaliforni inn fer 10 mor ek omwin enn dizenn de blese dan Monterey Park. Oter sa fiziyad la, enn misie dorizinn aziatik, finn retrouve mor dan enn kamionet. Li finn donn li lamor avek enn arm a fe. Motif sa atak la ki finn perpetre dan Monterey Park, zour Nouvel An Sinwa, pa ankor koni. Selon bann premie temwagnaz, sa fiziyad la finn arive lor enn lapis de dans an plin er. Ek enn mo lor ipism, asterla dat le 18 mars inn propoze pou koumans nouvo sezon ipik. Dan enn kominike, Horse Racing Division, zordi tanto, sa fer swit enn reynion sa instans la avek bann antrener. Zordi, laplipar inn fer kone ki bann seval pou pare a tan. Horse Racing Division pe travay aktielman lor bann dat de nouvo sezon. Nou get ansam nouvel letan asterla. Sitiasion zeneral, ena bann niaz ki pe inflians letan dan Moris ek pou okazionn bann lapli modere a for, akonpagne ek bann loraz. Vey de for pli pe reste ziska zedi 26. Ena bann lapli ki pou modere par moman avek bann oraz izole e kapav lokalman for. Tanperatir minimal kapav desann ziska 20 degre zordi ek divan pou soufle ziska 15 kilomet par er. Lamer pou azite avek bann laoul depi sidwes ki pou vinn tanporerman for sou bann avers orazez. Leve di soley finn prevwar demin 5 er 48 ek kouse di soley finn prevwar 18 er 55. Cheneso ki finn emerze dan kanal Mozanbik okour de lazourne azordi pe evolie kouma enn pertirbasion tropikal. Li pa pou inflians direkteman letan lor Moris ek Rodrig pandan bann prosin zour. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware an konpagni la MBC.